Ta lon pon lapen dak pedap adap porphai nerkep pen nelitum detpi alamai ingthurlo. Ladet pen ilitum aphusar atum aphan an jokpilo. Kachikimo asai dengponlo, Semson Sing Ingti akehai, Khorsing Terang akehai, Langkung Habe Teron akehai atum aphan lapen penan atum aphan nelitum chikimo ponlo pini. Lapen laso aphi abangke nelitum dak auditorium hall along mei meeting nangdolo je Karbi Anglong Autonomous Council arta 74 nangkepleng an ahut kopipi si keklem pon ma, kopipi si pini an kachingthur ma, laso amei abang ako dak nelitum nangtalon pon thulo. O sir, la Narendra Modi kachira pon sarkar ahut Karbi Anglong hemprek kelongji abar sai do ma? Hemprek alam abangke nelitum BJP a-party pen ta penan bor-ilo, hangbomlo, lapen longji pusi nelitum abangke ining theponlo. Nola.